Assalamu alaikum, sára duniyare, sorkar beggúnore salam. Añár fua honó gurur nogoré, añár fua honó sodori bodori nogoré. Bollok tiyattú fusár gorí faribá. 9 bosór maijjani ham gorédde añár fualla ehón háyat sus ói giyé goi. Honó hosúri sára, Takáijja hoóde íte, Rofikka hoóde íte. Giya Fan Bazarottú hoóde aiyé goi, Rofikka ye net diyé. Añár fualla emmi goi. Eddúrot aiccí hoi Rubainaró górottú neni, dhákai neni. Sina beráiyore guli mari diyé, guli ze ó mari diyé, ó baf bái ókkol añáre ekká zannam boiccí dóna, ó baf ókkol añáre ekká zannam boiccí dóna. Añáre lati gomai diyé, kukuron zai lati mari, ene guli mari diyé. Ene fissá dhuli fori giyé goi, Nur Hasunna, Nur Aminna, Nur Hasunna, Aminna, Hasija, ítara beggúne, Rofikka, Abul Foicá, Abul Foicá na, Akkas Imane tiañ, 60 lak tiañ diyé, 60 lak tiañ diyé, 5 lak tiañ diyé, fua uggúa dóijje de báiye, hoiyé de Nasijja, Arusun Nasijja, Moloi Manujja, ítara añí aró nam no zani de, tiañ di, 5 din bóle saiyé mari no fare, ar ek din, untu Rubainare góttu neni, garani rastar bútore, ar neni, sina berai guli mari diyé. Hái, sára duniyaittú bisar saiya, ín dhákaiti no dórer, ítara no dórer. 6 tarík. Kemfor mazé berar ítara. Kemfor mazé berar ítara, añára tuáñrare ítarare dóribolla hoóidde. Ítara din berar. Abul Kaicca, Nur Haicca, Akasima, Nursinna, Fasinna, Rofikka, Takaija, Manuja, Nasija. Miting gorí mor fuare mara faiyé de. Emme honó hotá sára bazi ókkol, mor fua honó gurung no goré, mor fua honó sodori bodori no goré, honó mikká honó no sa. Fan Bazar dhákar buli hoi Rofikka loi. Takaijja loi dhákar buli hoi, ere mor fuare lamai untu, kembor untu lamai gerani rastar bútore giyé, duror mazé guli mari, ere sina berai mari di mor fua fori giyé. Añí no, añárar bútore no hoiyóre, duror mazé garit tuliyóre añár fua nizar goi, añára duri duri zai de añár fua goré. Beggún garanir folosin, beggún noóile garani yiánor bisar gán añí tuáñra sorkar beggúnottú bisar sai. Añí tuáñrattú bisar sai de baba, ekkán añára muzulum, añára musafer, añára etim. Kengori ore mari failló, tebilot biyariye, engori maijje de añár fuainore, engori. Dhákaitore tiañ diyore mara faiyé de. Ó Ruáingga, e Ruáingga, zodi Arkanor mazé óito, duniyai no tontonaito né, ó Ruáingga, tuáñra no kiyá buzor, Bangladec yián nize rotto diyore otón gorí tará heskani óiyore keén cúndor gorí hát dene né, tuáñrattú monot íba nái, Arkanor zaibar monot nái. Untu ere gele ar usu zaiyore, Mog bagile uggúa óiyore, ene duror mazé guli mari mari durot mari fele. Kengori Arkan loibo? Ó Ruáingga, no kiyá buzor? Ó Ruáingga, kagor ókkol, no kiyá buzor? Tuáñrattú buzó no, tuáñra no accíl né? Yá kemba kemba beródde añár fuare mariyóre. 5 mac 6 tarikká. Tablet bondo goille aró táiye. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára duniyar sorkaroré yó, Bangladecor sorkaroré yó, e midiya ókkoloré yó añára e bisargán diddiya. E añár beça mari felaiyé dé, er garamor maziya, Rumainna hoó dé, Rumainnar yó maziya. 6 tarikká, 5 mac 6 tarikká. Toi añár zamai de honókkán kessú no goríya, bollokkiya tú usar gorí sai faribá. Aijja aiccé dé 9 bosór óiye, 9 bosór mula toboli háitte háitte din giyói, maijjé ari hángite háitte din giyói. Te ehón añárattú bicí dhor óiye dé. Giya garamor mazé ehón dhahañit ókkol raikké, aró maribólla, kún goríbolla. Aró kún goríbolla raikké dé, añár zamairé ze niki maijjé ítara giyói ar honú raikké garamiye. E Assaijja, e Rumainna, Aminna. Ehón ítarar átor mazé asé. Yá yó fañs zon asé ítarar átor mazé. Yá añárattú aite zaite yíanttú bicí dhor óiye. Onorá dóitta buli kemfot nirafotta óito. Onorá de saita buli sorkar beggúne dóri felai faitta. Zodi Kasimma, Abul Foicca inoré zodi no dóille, kemfor mazé aró kún horafi bicí óibo. E dana sódor, giya Kasimma, Abul Foicca inoré zodi giya goijjé dé óile, kemfot ebbe nirafotta óibo. Añáráre ehón faile mari felaibo, añáráre guri guri fuain asé dé, kinna goribo. Añáráre ehón faile mari felaibo ítara. Mari felaibo hór añáráre. Mamala goijjé dé tólla añáráre mari felaibo hoódde. Añára yían sorkarottún bisar sair, fottí midiyar ókkolottún bisar sair añára yían.